G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, tcuhˉ caˬ saˍ laꞈ teˇ caˉ te leh yaꞈ nyi G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw moˍ lonˉ g'a k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ le. Tcuhˉ caˬ saˍ laꞈ leh tcuhˉ caˬ กรรมการ kaꞈ awˬ bon uiˍ leh awˬ yanˇ peꞈ laˇ ve, leuˉ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ yoˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve le. Teˇ nyi hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'aw loˍ la chehˇ ve le. Chi teˇ hkui cawˬ a ma le, a naˍ lonˉ Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ shiˍ chehˇ ve le. Hk'e te leh, a naˍ chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ hkui mawꞈ k'aw teˇ g'uiˬ hpa teˇ g'uiˬ g'a beh a ve le, g'a keu a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. A naˍ chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma yawˇ k'ai awˬ lawn le, nuˇ k'ai awˬ lawn maˇ mvuh mvuh k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ piˍ hk'e le, chi mawꞈ k'aw chi awˬ hpa beh tuˬ maˇ loˍ le. Kaˇ laˇ, ngaˬ kaˇ laˇ teˇ g'aˇ geh awˬ cawˇ ve liꞈ hpu g'a ca g'a maˍ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve chi, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi 100 เปอร์เซ็นต์ chi k'oˆ ma, mawꞈ k'aw maˇ beh awˬ ve. Yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'oꞈ e leh, Caˍ puˍ hk'oˆ chi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Covid a naˍ keuˉ lo k'oˆ ma g'a leh teˇ yehˬ k'a. Oˇ hk'e te leh yawˇ k'oꞈ e chi yawˇ ceuˇ caˬ awˬ, yawˇ htaꞈ ga ve teˇ moˍ geh awˬ k'ai leh, kanˉ ca hto piˇ naˉ le. Hk'e te leh ceuˇ caˬ oˇ teˇ g'uiˬ โทรศัพท์ te laˬ leh, nawˬ ngaˬ hui geh laˬ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ shiˉ le. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a chi teˇ hkui chi Covid keuˉ leh, teˇ kaˬ k'a maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ceuˇ caˬ oˇ k'oˆ ve chi, teꞈ chiˉ meh, taˇ kawˆ taˇ kawˆ, ngaˬ hui geh awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ maˇ kawˆ ve, laˬ hpehꞈ awˬ laˬ hpehꞈ awˬ k'oˆ leh, yawˇ hui kaꞈ Covid keuˉ ve awˬ hk'aw lo shehˆ nyi awˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'e awˬ ca guiˉ awˬ ce k'oˆ ma. Chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. OK, chi ve Covid a naˍ chi hpehꞈ ve chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ, Covid a naˍ chi a naˍ awˬ suhˉ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, a naˍ chi ve hk'aˬ hk'e te leh, yawˇ htaꞈ chi ve gu na-e tuˬ maˇ heˆ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ chi awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ k'oˆ ma. Chi ve ngaˬ hui nyi shu le. Chi teˇ moˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ le, WHO k'oˆ le. Chi teˇ moˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ chi hk'aˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve le. Pehˇ ve nehˉ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ taˍ tawˆ la ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a faˍ cawˇ ve le. Awˬ moˍ chi teˇ moˍ yoˬ meh le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh teˇ mvuhˇmiˬ geh, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ aꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh a naˍ chi htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve, tawˍ daꞈ g'a tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a te k'o, a naˍ chi teˇ maˬ chi awˬ suhˉ ve k'oˆ ma, awˬ suhˉ a naˍ. Hk'e te leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hk'e hpawˇ g'a pawˇ daꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ le le a. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te chehˇ ve le, mawꞈ k'aw g'a beh ve maˇ heˆ kaꞈ, vaˆ suh g'a juˆ ve kaꞈ, chi teˇ g'uiˬ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ, cuˇ yiˍ yoˬ. Liꞈ hpu hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui ve chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ le, cuˇ leh yehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aꞈ hto maˍ piˇ ve. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve ce, Haˉ-gehˇ liꞈ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Haˉ-gehˇ kaꞈ tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha tcuh piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ ca hto maˍ piˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ Haˉ-gehˇ awˬ ta te leh, ceuˇ caoˬ ca leh maˇ ceuˇ caoˬ maˇ heˆ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh g'aw k'ai le, Haˉ-gehˇ liꞈ kaˉ leuˬ 1 leh 12. Paˉsaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Daˍriˆ uˉ peunˍ ve nyiˇ hkawꞈ teˇ hkawꞈ, ha pa 6 maˬ teˇ maˬ awˬ lawn teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ Haˉ-gehˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, tawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Saˍteˍlaˆ ve yaˇ Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh Yawˇsaˍdehˆ ve yaˇ paw hkuˇ lonˉ Yawˇsuˆ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Haˉ-gehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ Haˉ-gehˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ hk'e leˇ baˬ taˉ ve le. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ laˇ. Nawˬ hui caˬ maˇ maˇ te ve htawˇ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'a caˇ chehˇ ve htawˇ, meuꞈ jehˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a dawˬ chehˇ ve htawˇ, dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui veuꞈ kaˇ g'a veuꞈ chehˇ ve htawˇ, kaˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ maˇ lawꞈ, dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaˇ nawˬ hui maˇ mawˬ laˇ. Chi beuꞈ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh suhˆ yuˬ veu laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ htaꞈ gu te-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh oˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ caˬ shiˍ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui caˬ shiˍ a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ caˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw lo pfuhˇ keu chehˇ ve teˇ yanˇ, caˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ meuˆ baˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ oˇ hk'e te ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htawˇ, ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ hk'e leˇ baˬ taˉ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ leh, teꞈ chiˉ kawˬ yeˬ la maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve ti mi a pehˉ meuˇ hko, saˍloˍ hko, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh, nawˬ hui ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Yawˇshuˆ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te tcuh ve hk'e te ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Haˆgehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ k'o ngaˬ hui 15 hk'a gaˬ g'aw nyi le. Chi Haˆgehˇ ve liꞈ kanˉ ne ve 1 leh 15. Chi a ma le. Hkaoˍmonˇ le, yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hamburger k'oˆ laˇ k'o, laiˉ g'aˇ maˇ yonˍ ve le. Awˬ lawn hamburger chi a shaˍ g'a cawˬ k'oˆ ma leh awˬ g'uˬ tehˆ g'a cawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hkaoˍmonˇ leh nuˬ shiˍ ceh mawˬ ve a. Hamburger maˇ ca heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi k'o a, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'e te nyi yaꞈ la leh hkaoˍmonˇ leh nuˬ shiˍ ceh mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ jaˇ hk'e te nyi k'o awˬ g'uˬ tehˆ hk'a dehꞈ mawˬ le. Awˬ hk'aw nuˇ shaˍ laˇ, vaꞈ shaˍ laˇ, g'aˆ shaˍ laˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ awˬ shaˍ oˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ suh k'ai ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Chi hk'e te g'aw laˇ k'o, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ mvuhˇ hpe awˬ hk'e te nyi yaꞈ la ve, awˬ g'uˬ tehˆ maˇ mawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ, shehˉ shiˍ maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ g'uˬ tehˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ chaw, ngaˬ hui chi hk'e te g'a nyi k'oˆ ma. Ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ ehˉ 1 leh 15 hk'a gaˬ, chi a G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ mehˍ le, ngaˬ ve cuˇ yiˍ mehˍ. 1 leh 15 hk'a gaˬ k'o, awˬ k'aˍ lehˉ ve awˬ k'aw ce chaw hiˉ aꞈ ca cawˇ e k'oˆ ma. Hk'e te ngaˬ hui hk'e te pehˍ k'o, 1 leh 7 chaw mvuhˇ hpi teh ve le. 9 leh 15 k'o awˬ hawˉ chehˇ ve, awˬ k'aw ce k'o hiˉ. Chi chaw a hk'e le ceh teˇ mehˍ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ 1 leh 7 chaw teˇ law teˇ mehˍ. 9 leh 15 kaꞈ teˇ law teˇ mehˍ. Awˬ lawn chi shuˍ daꞈ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve tawˇ cawˆ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ceh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'aw ce chehˇ chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ce. Chi ve G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ yoˬ. Yawˇ Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ ve teˇ maˬ hk'aˬ ve teˇ law yawˇ a yehˇ te tcuh gaˇ k'o, chi hk'e te bvuhꞈ keu tcuh k'oˆ ma. Awˬ hk'oˆ leh awˬ hawˉ cawˬ shuˍ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e te awˬ k'aw ce awˬ k'aˍ lehˉ ngaˬ hui ca nyi k'o, cuˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ taw maˇ k'oˆ le, g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ yehˇ leh g'aw nyi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ yoˬ, hpfuhˆ mawˬ tuˬ yoˬ, haˉ pui shaiˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ jaw chehˇ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ g'aw teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ mehˆ naˆ tawˉ ve ceh teˇ taˇ nyi mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a nyi mawˬ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ gaˬ k'oˆ ma. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ mawˬ peuˬ a ve. Ka naˉ ehˉ hiˉ maˬ chi a, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ leh, G'uiˬsha ve haˉ pui shiˍ haˉ pui shehˉ k'o naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve chi ve, bon yehˬ k'oˆ chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh bon yehˬ te k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui hk'a geh nyi k'ai mehˍ le. Mehˆ taˇ miꞈ mehˍ, teˇ hkui maˇ na g'a puiˉ a mehˍ le. Bon yehˬ te ve chi G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi Haˆ gehˇ liꞈ chi le, Haˆ gehˇ liꞈ hk'aw bvuhꞈ ve chi, yaꞈ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a chi Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ kaꞈ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ k'aꞈ hk'a dehꞈ na maˇ cehˬ k'oˆ ma, a viˉ ma k'awꞈ na nyi chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ chi a hk'e le ve k'o, bon yehˬ chi a, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ca bawˆ paˆ leh, chi ve toˉ hpehˇ peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi a, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ ca te tcuh ve k'oˆ ve, hk'e leh, Haˆ gehˇ ve awˬ co-e htaˇ chi a, Paˇsaˆ mvuhˇmiˬ chi a Baˍbuˍlonˍ bawˆ g'aˇ leh, Paˇsaˆ ve hkunˉ haˉ hk'aˇ jawˇmawˇ chi a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ la tcuh ve, hpehˇ k'awꞈ la tcuh leh bon yehˬ cawˇ gu te k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a yehˇ maˇ te ve, a hk'e le ceh teh baˬ ve le. Hk'e te G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, chi ve yoˬ G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ chi a bon yehˬ htaꞈ gu te k'oˆ ve le. Bon yehˬ htaꞈ te ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ chi a, bon yehˬ k'oˆ chi a hk'aˬ kaꞈ taˍ tawˆ la ve le. Awˬ hoꞈ awˬ han oˇ ve teˇ maˬ g'a na g'a shiˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han chi a, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw liꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, k'oˆ a ve chi aˉ po k'o bon yehˬ k'oˆ le. Heh puiˉ hk'aw liꞈ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw teˇ ehˉ teˇ ca nyi g'aw nyi, Laˇ huˍ chi aˉ po k'o bon yehˬ k'oˆ law k'o, aˉ po k'o bon yehˬ chi a, ngaˬ hui a k'awꞈ na nyi g'aw tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'awꞈ pawˍ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o เต็นท์นัดพบ le, meeting of tent k'oˆ ve le. G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ ve awˬ te k'oˆ gaˇ k'oˆ ma tiˍ daꞈ leh, laˬ leh G'uiˬsha ca mawˬ daꞈ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha tiˍ piˇ awˬ yanˇ oˇ aˉ po k'o bon yehˬ k'a leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ ve, chi ve yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Hk'e te leh, Htaiˇ hkawˇ k'o mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te k'oˆ le, mawˬ daꞈ kuiˬ ve yehˬ k'oˆ gaˇ hpehꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi aˉ po k'o bon yehˬ yehˇ k'ai la, aˉ po k'o bon yehˬ yehˇ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ aˉ po k'o bon yehˬ k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ ve k'o พลับพลา k'oˆ le, tabernacle le, Kaˇlaˇ k'o chi ve tcuhˉ kuiˬ k'o, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ te aˉ po k'o bon yehˬ chi ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ ve awˬ te chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma mawˬ le chi hk'aw, toˉ taˇ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e te leh daꞈ kehˬ ve yehˬ awˬ hk'aw cawˬ shiˍ ve, to nuˇ to shaˆ G'uiˬsha toˉ taˇ kuiˬ awˬ te teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve chi, bon yehˬ aˉ po k'o bon yehˬ chi awˇ chi hk'awꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ heh puiˉ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ chi yawˇ hui awˬ kaw ji chehˇ ve le. G'uiˬsha chi yawˇ hui geh chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˇ chi hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw te tuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ tawˆ la le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ bon yehˬ lonˉ te ve le. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ te naˉ le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o heh puiˉ hk'aw chehˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ ce, yaꞈ nyi chi Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la-oˬ ve, cawˇ ve Yeˍriˆhkoˇ mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yawˇ hui uˉ peunˍ leh, jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw leh jehˬ, venˇ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, venˇ lonˉ ce ve chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ. Hk'e te leh Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ bon yehˬ lonˉ te teh ve, bon yehˬ chi teˇ maˬ yoˬ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ca bawˆ leh, tuˉ, aˬ miˍ tuˉ leh paˆ peuˬ ve le. Hk'e te awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ chi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ yuˬ k'ai peuˬ ve. Ngaˬ hui shehˆ ceuˬ chi teˇ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ maˇ k'oˆ leh mawˬ daꞈ ve yehˬ maˇ k'oˆ, hkunˉ haˉ hk'aˆ Sawˉlaꞈmonˍ ve bon yehˬ te a ce, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ chi teˇ g'uiˬ, bon yehˬ chi teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te k'oˆ ve. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ bon yehˬ k'o a yehˇ te jaˇ. Bon yehˬ bon lawˬ kuiˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve bon yehˬ ceh tiˉ g'a k'ai ve awˬ te. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ bon yehˬ lonˉ cawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˇ ve bon yehˬ lonˉ g'a k'ai leh g'a ca tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha g'a ca chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha cawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ tuˬ k'oˆ gaˇ k'o, bon yehˬ k'o yawˇ hui G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te k'oˆ ve, chi ve caˉ leh chi k'awꞈ nyi tawˍ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ ve bon yehˬ chi paˆ peuˬ le. Tuˉ hpehˇ leh hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ gu te hk'a dehꞈ gu te maˇ daꞈ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ taˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ nyi ma g'awˬ g'a tuˬ, nyi ma g'a tuˬ yawˇ bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, oˇ ve bon yehˬ daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ. Bon yehˬ oˇ ve Jawˇmawˇ Heˍroˆ te-a ve bon yehˬ. Bon yehˬ oˇ ve yoˬ, Yeˍsuˆ loꞈ-e leh mawˇ teˇ g'aˇ hawˇ chehˇ ve le. Cawˇ ve toˉ taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ceh vuiˇ kuiˬ laˬ k'o gu teˇ g'uiˬ, maˇ heˆ aˉ chiꞈ teˇ g'uiˬ vuiˬ leh cawˇ ve G'uiˬsha taˇ tuˬ hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o ca k'oˆ k'o, ceh ถนนคนเดิน laˇ ตลาดนัด hk'e le te ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ g'aꞈ jawꞈ g'aꞈ k'oˍ ve le oˇ teˇ g'uiˬ aꞈ. Leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2:19 hk'aˬ k'oˆ le, bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te luˬ, te luˬ-oꞈ, shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ te peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ yawˇ te luˬ tuˬ leh shehˆ nyi k'awꞈ gu te tuˬ k'oˆ ve le. Bon yehˬ lonˉ chi aꞈ, yawˇ awˬ to k'oˆ gaˇ mehˍ le. Ka naˉ 29, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ gaˇ ve bon yehˬ lonˉ chi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh leh, shehˆ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aꞈ bon yehˬ, yawˇ awˬ to chi aꞈ bon yehˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve le. Bon yehˬ yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu piˍ hk'aw, aˉ po ku bon yehˬ maˇ k'oˆ, Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le, toˉ taˇ cawˬ ve, paw hkuˇ cawˬ ve, cawˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve, toˉ taˇ tuˬ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve le. Bon yehˬ oˇ ve chi aˉ po ku bon yehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ chi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'e le k'oˆ ve. Hk'e yaꞈ nyi Yoˇhanˬ 2:19 k'oˆ ve chi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lo bon yehˬ k'oˆ chi aꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ na g'a sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ 21 k'oˆ ve, Yeˍsuˆ oˇ hk'e k'oˆ ve chi aꞈ, bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hui ngaˬ hui na g'a-oˬ le. Haˉ-gaˇ liꞈ teˇ hiˉ bon yehˬ htaꞈ te k'oˆ ve, bon yehˬ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw Yoˇhanˬ liꞈ chi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, yawˇ awˬ to yoˬ mehˍ bon yehˬ. Bon yehˬ k'oˆ chi aꞈ, toˉ taˇ tuˬ cawˬ ve, paw hkuˇ cawˬ ve, leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yawˇ te biˇ peuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 10 ngaˬ hui ca g'aw nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ k'oˆ ve, paw hkuˇ hkuˇ paw hkuˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi daꞈ kehˬ ve toˉ taˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ mawꞈ daꞈ hpfuhˇ daꞈ la g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ chi G'uiˬsha nyi ma shiˍ chi bon yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ yaꞈ nyi chi aꞈ, chi hk'e le maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yawˇ awˬ to hk'aw hpehꞈ la peuˬ-oˬ law. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui aꞈ peˬ pa tcuh gaˇ. Ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ cawˬ bon yehˬ k'oˆ cawˬ yehˬ chi hk'e chi hk'e chi hk'e cawˬ ve chi hk'e, Laˇ hpoˆ g'a shehˆ maˬ awˇ maˬ, yehˬ lonˉ yehˬ Laˇ hpoˆ chi hk'e chi hk'e g'a cawˬ chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Liꞈ hpu ngaˬ hui a hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ awˬ hk'aw chehˇ la-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to mehˍ bon yehˬ. Ngaˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, bon yehˬ Liꞈ hpu awˬ peˍ chaw chi hk'e yaꞈ nyi chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'aw hpehꞈ la peuˬ, yawˇ awˬ to yoˬ bon yehˬ. Leh Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3:16 hk'aˬ k'oˆ le, Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chi teˇ hkui bon yehˬ a shu le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui chi bon yehˬ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ la-oˬ mehˍ bon yehˬ. Ngaˬ k'oˆ mehˍ mehˍ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve le. Bon kuˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon yehˬ k'oˆ ve, laiˉ taw cawˬ ve le. Ngaˬ hui chi bon yehˬ bon yehˬ k'oˆ ve chi, chi teˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui na g'a-oˬ le, bon yehˬ chi a shu le. Ngaˬ hui awˬ to bon yehˬ chi paw hkuˇ lonˉ g'a cawˬ ve, toˉ taˇ ve g'a cawˬ ve, chaw yaˇ leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te g'a hpehꞈ ve, Yaꞈ nyi chi awˬ ngaˬ hui chi awˬ paw hkuˇ lonˉ kaꞈ g'a hpehꞈ ve mehˬ. Daꞈ ve taˇ tuˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve mehˬ ngaˬ hui. Ngaˬ hui aˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ, chaw yaˇ chi awˬ G'uiˬsha g'a hpuˇ daꞈ kuiˬ awˬ te kaꞈ g'a hpehꞈ ve mehˬ. Chi bon yehˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve law. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ chaw G'uiˬsha ve bon yehˬ. Bon yehˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ lonˉ taˇ tuˬ, daꞈ ve taˇ tuˬ, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha g'a mawˬ daꞈ kuiˬ ve awˬ te g'a hpehꞈ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 5 kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi awˬ co ha hpawˇ ve yehˬ taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve paw hkuˇ lonˉ. Ngaˬ k'oˆ a ve mehˬ mehˬ, Liꞈ hpu k'oˆ a ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve. Hk'e bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ co-e chi awˬ bon yehˬ gu te k'o, bon yehˬ cawˇ ve gu te ve le paˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e k'awꞈ te tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yehˬ te peuˬ law, yehˬ lonˉ yehˬ laˉ te teh peuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ law dawˇ nyi chehˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw maˍ laˇ chi awˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve bon yehˬ chi ngaˬ hui awˬ to law. Hk'e bon yehˬ gu te-o k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ g'a dawˇ nyi ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ paw hkuˇ lonˉ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ paw hkuˇ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ chaw ceuˬ awˬ ta te leh G'uiˬsha geh k'ai leh venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ k'oˆ, toˉ taˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to chi awˬ g'a daꞈ kehˬ k'oˆ ve. Paw hkuˇ lonˉ k'o chi awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve kanˉ g'a te ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ hk'aˇ suh g'a kuiˬ g'a cawˇ g'a teꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tcuhˍ taˆ la chi awˬ, paw hkuˇ lonˉ hk'e le te leh G'uiˬsha geh laˬ leh chaw yaˇ ve awˬ lawn yuˬ leh G'uiˬsha hto maˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh chaw yaˇ maˍ piˇ ve, ngaˬ te chehˇ ve chi te paw hkuˇ lonˉ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui sha tiꞈ maˇ te k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ca g'aw nyi le. Paw hkuˇ lonˉ cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ te hk'aw loꞈ-e htaˇ, yawˇ cawˇ ve, yawˇ hkui sheh cawˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ hpeh tcuh ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o cawˇ ve, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ k'a juˇ laˬ k'o awˬ hkawˇ g'a kaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'o, suh-e k'oˆ gaˇ naˉ. A ma pa taw suh-e k'o, G'uiˬsha chi daꞈ kehˬ jaˇ pa taw leh, yawˇ maˇ daꞈ kehˬ pa taw leh teˇ cawˬ haˉ suh-e k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw a yehˉ uiˍ ve mehˬ chi nawˬ hui tcuhˍ taˆ la teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'oˆ chi nawˬ hui kawˆ ve awˬ pon maˇ heˆ. Chi awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ tan. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a dawˇ nyi tcuh gaˇ bon yehˬ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ moˍ tcuhˍ awˬ hk'oˆ chehˇ chi awˬ shu aꞈ sha tiꞈ, shu aꞈ tiꞈ g'a te cawˇ ve, awˬ hk'oˆ taˇ la ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ le teˇ shiˉ le le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ law k'oˆ ma shu awˬ lawˉ suh sheˍ ve, maˇ heˆ maˇ mawˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chaˍ nyi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˉ yaˇ cawˬ pa taw leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, ngaˬ te gaˇ hk'e le te ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ maˇ coˇ ve, oˇ htaꞈ oˇ hk'e te htaꞈ pa taw leh, paw hkuˇ lonˉ laiˉ g'aˇ yawˇ paw hkuˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo suh ve le. Chi ve Aˍronˍ ve yaˇ paˍ mehˍ le, Naˍdaˆ leh Aˍbiˍhuˆ, maˇ heˆ heˆ maˇ daꞈ kehˬ ve aˬ miˍ le yuˬ leh G'uiˬsha ca tuˉ taˇ le ve, teˇ pawˆ tiˉ tiˇ pehˍ shiˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ca k'oˆ laˇ k'o chi awˬ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ k'o, suh yaˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ suh sheˍ law k'oˆ ve, chi yoˬ ngaˬ hui sha tiꞈ maˇ te k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve aˬ miˍ k'oˆ cawˬ, hpehꞈ k'ai a puiˉ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve cawˬ mehˍ. Aˬ miˍ hk'aˬ hk'e hk'e g'a yuˬ leh tuˉ taˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve a yehˉ maˇ te pa taw leh yawˇ te gaˇ ve hk'e le te leh htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui paw hkuˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le paw hkuˇ lonˉ yoˬ. Teˇ nyi-o ngaˬ hui kaꞈ tcuhˍ taˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui taˆ la teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˬ awˬ hponˇ ve kanˉ htaꞈ kuiˬ daꞈ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yehˉ uiˍ a. Oˇ awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ miˬ niꞈ ceh teˇ lo le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ gu laˬ maˇ. OK, g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve tuˉ taˇ, bon yehˬ k'oˆ chi awˬ paw hkuˇ lonˉ cawˬ leh tuˉ taˇ tuˬ g'a cawˬ ve. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ le. 1 Peˍtruˆ kanˉ te ve 2 ehˉ 5 k'oˆ ve ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve tuˉ tanˇ k'oˆ ve le. Tanˇ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ to yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ ve 12 ehˉ 1, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve tuˉ tanˇ, shinˉ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ. Shinˉ nyi ceh laˬ leh chi yaꞈ nyi G'uiˬsha ca tuˉ tanˇ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tuˉ tanˇ k'oˆ leh k'o chi, tuˉ tanˇ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawehˆ awˬ hk'aˇ ciˇ kaꞈ cawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ, jehˇ maˇ hpehꞈ. Tuˉ tanˇ oˇ ve to nuˇ to shaˆ ca shawˍ leh k'o, cawˇ ve chi suh ve to nuˇ to shaˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui chi teꞈ chehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ mehˍ. K'o chi htaꞈ pa taw a yehˉ uiˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tuˉ tanˇ tuˬ chi daꞈ kehˬ ve ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te jaw ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve awˬ to chi G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve tuˉ tanˇ hpehꞈ g'a tuˬ teˇ nyi le le, ngaˬ hui ve awˬ to chi g'a suh k'ai ve le. Chi ngaˬ hui chi ve a yehˉ maˇ te htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ mawˬ ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraˆ, yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve, a yehˉ maˇ te ve daꞈ kehˬ ve awˬ pon heˍ ve, tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ heˍ ve htaꞈ pa taw leh teˇ cawˬ haˉ suh shiˍ ve le. Chi a yehˉ uiˍ a ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh G'uiˬsha ca tuˉ tanˇ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi mehˍ. Hteˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui a maˇ dawˇ cawˇ leh k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ve aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ, awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo kuiˉ nuˬ behˬ nuˬ ve, behˬ faˉ maˇ g'a. G'uiˬsha nyi shiˍ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ gu te k'oˆ chi, awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ a dawˇ nyi tcuh gaˇ. Paw hkuˇ lonˉ te ve chi a kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ. Hk'e te teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo la leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui ve te ve hk'a dehꞈ chaꞈ nyi. Awˬ lawn k'o nawˬ ve a shaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e teꞈ chehˇ ve chi a, nawˬ leh G'uiˬsha chi teˇ shiˍ ve, shu maˇ shiˍ chaw, shiˍ paˍ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ ve cawˬ maˇ pa taw le le. Chi teˇ maˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ. Ngaˬ Liꞈ hpu henˇ htaˇ maˇ peuˬ shiˍ htaˇ ngaˬ hpu kehˬ lawˬ bon yehˬ teˇ kaˬ k'ai leh kanˉ ca nyi ve le. Ngaˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ oˇ chi liꞈ hk'awˇ ka ve teˇ g'uiˬ awˬ moˍ uˉ pehˬ jaˇ k'oˆ ve, hk'e te leh hk'awꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o yawˇ kaꞈ gu hehnˇ naˉ, liꞈ hk'awˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ gu hehnˇ hk'e le. Cawˇ ve teꞈ htiˆ paˍ teˇ g'aˇ sawˉ naꞈ gaˬ leh, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ htiˆ paˍ maˇ mawˬ k'oˆ ma. Aˉ nyi haˉ k'o hk'a dehꞈ gu a ve, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ k'o maˇ mawˬ. Bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ cuˇ caˬ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ oˇ teˇ g'aˇ aˉ nyi haˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw k'oꞈ e leh awˬ e geh jaꞈ daꞈ, awˬ e geh shaˍ daꞈ a ce k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ yawˇ kawˬ jaw hk'oˆ maˇ taiˆ tcuh ve. K'oˆ gaˇ ve cuˇ caˬ chi awˬ shu a yehˉ te ve k'oˆ ma, a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ, taˇ tuˬ ce ve le. Nawˬ puiˉ hpehꞈ ve nawˬ ve taˍ laˍ taˍ a yehˉ maˇ uiˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ cawˇ ve chaw nawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e taw chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui taˍ laˍ taˍ awˬ lawˉ teh ve laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve laˇ. A shaꞈ hk'aˬ hk'e te hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ aꞈ piˇ-oˬ. Htaˇ po hkawˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hkawˇ ka shehˍ ma ka shehˍ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e dawˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kuiˬ ve a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, gawˬ hk'e te chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ kuiˬ ve awˬ te k'oˆ leh bon yehˬ. Hk'e te ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha leh lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te g'a hpehꞈ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ g'a te ve shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te ve, ha lehˬ bon hkawˇ. Chi htaꞈ pa taw cuˇ caˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ vuiˬ chi teˇ g'aˇ taˇ jaw k'ai mehˍ le. Paw hkuˇ ve kanˉ, tuˉ taˇ tuˬ ve kanˉ, G'uiˬsha htaꞈ shu lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ ve awˬ pon g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai shaˍ. Chi yoˬ G'uiˬsha ve cuˇ caˬ k'oˆ leh bon yehˬ k'oˆ ve DNA k'oˆ leh awˬ suhˍ caˆ paw hkuˇ lonˉ g'a cawˬ ve daꞈ ve tuˉ taˇ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ kuiˬ ve awˬ te chi teˇ g'aˇ hk'a dawˇ tcuhˉ taˍ hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ hk'e le hk'awꞈ nawˉ g'a cawˬ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maw maˍ laˇ hk'aˇ suh. Hk'e leh ceuˇ caˬ chi te teˇ yanˇ htaˇ, gu te teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ g'a chaꞈ nyi k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e cawˬ, ATK tehˆ ve awˬ co-e le. Ngaˬ hui ATK maˇ tehˆ k'o, a shu COVID kuiˉ maˇ kuiˉ, cawˬ maˇ cawˬ ve chi nyi maˇ tawˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ATK hpehˇ piˇ yawˇ nyiˇ hkiꞈ nyiˇ tawˆ la leh, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yawˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ neˉ, yawˇ kaꞈ COVID neˉ sheˍ leh, ATK k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tehˆ nyi ve k'oˆ ma ngaˬ hui teˇ nyi le le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le, ATK chi Laˇ huˍ hk'aw laˬ lo k'oˆ ma. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ le, ka naˉ uiˍ ve 6 leh 9, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le, ka naˉ ehˉ ve 6 leh 9, nawˬ caˍ maˇ maˇ g'a tuˬ dawˇ leh a ciˉ ceh g'a ve law. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ kaꞈ meuꞈ chehˇ shiˍ ve law. Chi hk'e k'o, oˇ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve chaw chi hk'e te hpehꞈ chehˇ la k'o, nawˬ chi co ha hpawˇ bon yehˬ htaꞈ maˇ te htaꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve, paw hkuˇ ve kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ nawˬ a yehˇ maˇ te htaꞈ pa taw leh, nawˬ a shu yawˇ a shu ve awˬ to htaꞈ maˇ dawˇ nyi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ hiˆ chi hk'e te tawˆ la k'o, G'uiˬsha geh g'a dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ k'awꞈ la k'oˆ ma. G'uiˬsha chi ngaˬ hui aꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le tehˆ nyi tcuh gaˇ mehˍ le. Chi ve ATK tehˆ hk'e le, yaˇ kaꞈ teˇ shiˉ teˇ pawˆ teˇ shiˉ teˇ pawˆ chaw yehˬ k'a g'a tehˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a tehˆ nyi mehˍ G'uiˬsha geh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a yehˇ uiˍ jaˇ le chi, bon yehˬ hkawˇ yehˬ taˇ te kuiˬ. Awˬ lawn k'o, ka naˉ uiˍ ve 4 leh 9 chi yawˇ hui chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve pa taw chi, yawˇ hui bon yehˬ a maˇ a yehˇ maˇ te leh yehˬ, yawˇ hui yehˬ ceh tiˉ a yehˇ te ve, yehˬ daꞈ la tuˬ ceh tiˉ a yehˇ te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ceuˇ caˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui sha teꞈ g'a te ve le. Bon yehˬ hkawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yehˬ ehˉ maˇ te keu tuˬ, yehˬ k'oˆ la k'o yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, yehˬ shehˍ ma cawˬ ve, yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi, a shu kaꞈ loꞈ e leh, chi hk'e hk'e te k'oˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ceh tiˉ peuˬ ve, ceh tiˉ leh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ cawˬ, yaˇ miˇ awˬ moˍ cawˬ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ cawˬ, hk'awꞈ shawehˇ te ve awˬ moˍ cawˬ, liꞈ hkawˇ kaˇ ve awˬ moˍ cawˬ, awˬ moˍ ehˉ co cawˬ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi. Awˬ moˍ ehˉ tehˬ tehˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, yehˬ ehˉ hpehꞈ chehˇ laˇ bon yehˬ hk'aw. Teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˍ daꞈ g'a-o laˇ. Na daꞈ chehˇ-o laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ nawˬ hui caˇ taˇ kaˇ la taˇ ca shuˍ shaˍ laˇ. Chi hk'e te hpehꞈ chehˇ k'o nawˬ yehˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Bon yehˬ mehˍ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ka naˉ ehˉ te hk'aw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haˉ geh geh laˬ chi a shu geh gaˬ la ve le. Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ, Yawˇshuꞈ, ka naˉ te, ka naˉ 12 k'awꞈ k'oˆ cawˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh Yawˇshuꞈ leh Baˍbuˍlonˍ k'awꞈ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ve Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh Yawˇshuꞈ ca shu le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ shiˍ ve, ngaˬ hui jaw k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'oˆ chi uˉ peunˍ hpawˇ k'o kaˍ maˍ kaˍ, Yawˇshuꞈ chi paw hkuˇ co ha hpawˇ k'o cuˇ caˍ awˬ saˍ laˍ, chi ngaˬ hui cuˇ caˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ mehˍ. Awˬ moˍ yaˇ maˇ mawˬ k'o awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Yawˇ hui na yuˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 133, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ ve caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai chi, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi oˉ k'oˍ shiˍ te leh awˬ hawˉ hk'e te g'a te yaꞈ la ve, bon yehˬ chi k'awꞈ gu te g'a tuˬ chi oˉ k'oˍ shiˍ awˉ lawˉ geh gaˬ la k'oˆ ma tawˇ hkawˇ leh, awˬ moˍ yaˇ k'awꞈ hto piˇ leh awˬ moˍ yaˇ kaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve hk'a geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, chi nyi sha jaˇ ve G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, chi hk'e te leh k'o G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh gaˬ la ve, hk'a dehꞈ na le. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ taˇ te, Maꞈhthaˆ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve ceh te. Yaꞈ nyi G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aˬ ma te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve bon yehˬ gu te-oˆ. Bon yehˬ k'oˆ chi, yehˬ chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ bon yehˬ. Bon yehˬ k'oˆ chi paw hkuˇ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve tuˉ taˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, chaw yaˇ leh G'uiˬsha g'a hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi sehˆ law chi teˇ law, sehˆ law chi htaꞈ taˇ leuˆ k'ai, taˇ jaw k'ai, taˇ baˬ k'ai. Bon yehˬ te-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ peuˬ. Oˇ taˍ ve ngaˬ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ, maˇ heˆ k'o nawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ hawˍ ve te chehˇ ve cawˬ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'aˉ k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo bon yehˬ gu te ve awˬ lawn chi teˇ lawn htaꞈ nyi ma cawˬ tuˬ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ beuˆ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ lawn a yehˉ te leh ngaˬ hui bon yehˬ chi nawˬ hto maˍ laˇ, nawˬ hpeuꞈ maw maˍ laˇ hk'aˇ suh te k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ sheˍ. Leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ lawn chi leuˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ sheˍ. Bon yehˬ te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˍ leuˉ leh chi kehˉ k'awꞈ na g'a tuˬ leh, teˇ nyi k'o ngaˬ hui bon yehˬ chi nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpeuꞈ maw leh shu lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve, G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ hui bon yehˬ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.